E la nou war pour dir, war Jefferson, nou pe al lo sa dernyen, pe al fini la. Zot in konmans ouver lekar, nou war lekol La Digue devan, zot vwazen Praslin deryer zot. Apre nou war lekol Anse Boileau swivi par deryer, Pointe Larue osi lanmenm deryer. Donk, premye pozisyon i etabli la, i pour lekol La Digue. Non, i res ankor en lap. OK, mon ti krwar dernyen lap, i res ankor en lap. E dernyen letour, e La Digue in pran sa lavans. Annou war bann zoli zimaz drone, zoli zimaz, bann aerial shot. Omwen bann ki deryer, zot pe kontinyen, zot fini parey pour zot ganny zot pwen parey nou ti pe dir. Egzakteman. Akoz si ou en lekol ki annan de atlet, i fasil pour anmas pwen, ou pozisyon pour sorti. Konpare avek en lekol ki annan de atlet ki sorti premye, ou kapab, si ou sorti dezyenm, apre ou annan enn ki sorti trwazyenm, katriyenm, ou konnen, ou anmas bokou pwen. E wi, be latet lakours in sanz en pti pe la, se atlet Pointe Larue. E be lezot pe kontinyen, Jefferson, mon pe dir ou sa lakours la pou al termin parey pour bann fiy. La sa dernyen 100 met, ou war zot konmanse deza dan kontour laba, en. Zot konmanse, e la zot pou al overtake la. Vwala, la sprint i konmanse, sa dernyen 100 met. E nou war lekol La Digue, lekol La Digue, Pointe Larue osi pe bataye. E wi, Jefferson, i pou sere, Pointe Larue pase. E Pointe Larue pou vini pli for. Egzakteman. Sa atlet La Digue pa devret give up. Letan i war pe pase obor li, i large, ou remarke, Vitana? Egzakteman. I en lakours vreman, vreman enteresan, en? E sa, Pointe Larue ti annan de zot dan sa lakours. Dan sa lakours. E lot pe vini laba deryer. E La Digue in sorti dezyenm, trwazyenm. La Digue in fini dezyenm, trwazyenm. Ki fer la, La Digue in anmas maksimonm pwen. E nou war lekol, lot atlet Pointe Larue deryer pe vini. Julian Costas in fer zoli performans, selman pour li perdi preski dan finisyon. Kekfwa son bann ansenyan i kapab en pti pe upset, non? Non, pa vreman. Ou konnen i arive sa, i arive. Petet, mwan, mon ti pou satisfe. In fini dezyenm omwen. In fini dezyenm, trwazyenm, in fini dezyenm, trwazyenm. Selman zot pe mazinen sa lakours dan zot lanmen. Wi. Donk, vwala, zoli lakours, zoli lakours, 1500 met pour bann garson. Ankor pe. Gete, ou war Jefferson, nou ti pe koz spektater, nou war pour dir laba in fini plen, gete. Nepli annan plas asize. Wi, mon konpran, mon konpran, manm piblik i eksite apre 2 an ki nou pa'n vwar sa sanpyona. Nou tou nou'n anvi desann pour vin regarde, en. I byen, i byen zot anmenn sa sipor pour nou bann atlet, me selman parey mon pe dir, si dimoun i kontinyen desann lo apremidi, posibilite zot pa pou antre. Akoz stad pou nou preski dir plen. Annan en rezon petet akoz kote isi in reste fermen. Mon mazinen kekfwa, la fer 45yenm, i ava en pli gro lanpler, parey ou ti pe mazinen Vitana in style, i a bezwen ouver pour bann dimoun vini. E la prezan nou pou al vwar lakours 80 met, 80 met pour bann fiy anba 8 an, en. Ki pe al met zot pare pour sa enn lakours. La, letan ki annan pour bate i 13 segonn, mete par Zara Farabo, sa letan i ti lekol La Rosière Primaire. E lo laliny komansman la, i annan Kiara Robert sorti Glacis, Tia Payet La Retraite, Elisha Florentine Mont Fleuri, Jade Vidot Pointe Larue, Lia Bonlam Perseverance, Deidre Manango sorti La Rosière, Lindy Nourrice Anse Royale, Kisha Djoumai Grand Anse Mahé Primaire, e Aline Emmanuel Beau Vallon Primaire, li i rezerv dan sa enn lakours. Felisitasyon tou atlet e nou demann Msye Souf pour reste avek nou, silvouple. Bann pti atlet i met zot pare. Bon, i annan lekol ki annan plis ki en atlet ladan, non? E parey nou pe dir osi, dan konpetisyon high jump, bann lezot konpetisyon ki pe deroule lo track laba, donk, high jump, long jump, shot put, e konpetisyon high jump, kategori ouver pour bann fiy, se Serena Camille sorti lekol SBSA ki'n fini premye avek 1 met 25, dezyenm i Ellie Barra sorti Sals avek 1 met 15, e trwazyenm i Lauren Leon sorti SBSA avek 1 met 15. Donk Lauren, nou konn la ki sant ou pa kapab atrap lafimen, savedir i osi annan talan dan sote Jefferson. Pa zis sante, me i annan talan dan sote. Lauren Leon. Dan dezyenm pozisyon, nou annan Lauren Leon, sorti SBSA, e Ellie Barra, sorti Sals. E bann zofisye i ankor pe fer sir ki tou keksoz pa tro, i annan prezantasyon meday ki pe deroule lo laplenn anmezir ki bann atlet i met pare pour sa lakours 60 met, 80 met plito, pour bann fiy anba 8 an. Se prezantasyon meday ki pe deroule lo laplenn. Byensir, tou sa avek li fer sa sanpyona al en pti pe pli vit. Nou pa esper letan tou levennman in fini la prezan pour nou fer sanpyona, me nou fer li anmenmtan avek bi ki keksoz i deroul en pti pe pli vit. E lakours in konmanse, wi. Nimero 21 avek nimero 10. I annan problenm avek lakours, zot ti pe ganny arete pour zot retournen, non? A, be la, zot pou'n fini fatige la, Jefferson, si i annan problenm avek lakours. Be la, i bezwen pe gete, zot in ariv sa distans. La, mon a dir plito fer pour garson, apre ava refer pour fiy, en, akoz definitivman pou enpakte lo zot performans la, en, fini fatige sa distans ki zot in taye. Fer pour garson la, apre ava retourn lo fiy. Meday bronz i al pour Caleb Barreau, sorti lekol Bel Eau. Ek mwan, nou annan Azarel Rose, ki'n sorti premye dan shot put. Azarel, ki preparasyon ou'n fer pour vin la ozordi? Mon kapab dir, selman mon train en pe. Eski training li menm ti oke? Yeah. Ti oke. Oke, mersi. Me wi, nou vwar se de prezantasyon meday ki pe deroule. Antretan ki bann garson, ebyen wi, bann organizater in deside zot ava fer bann garson tay zot lakours 80 met anba 8 an, apre zot ava retourn lo bann fiy, en. Bann garson ki pe met pare. Mersi, Msye Souf, pour fer nou loner pour prezant meday avek nou bann atlet. E wi, record dan sa enn lakours par Ryan Matombe, pour sa 80 met garson anba 8 an, pe teni par Ryan Matombe, 11.9 segonn. Mon apel sa bann swivan pour raporte pour levennman shot put. Se nimero 14. 14 ki devan. Sa bann fiy anba 16 an, raporte pour levennman shot put. 14, apre i vin 19, 19 ou 19, me 49. 49, Perseverance. Hein? Perseverance, sa 49. Ok. Donk, se Aaron Marimba, sorti lekol Baie Lazare, ki'n ranport sa lakours 80 met pour bann garson anba 8 an. Baie Lazare ganny premye meday lor pour lazournen. Wi, wi. Apre nou vwar Liam Michel, sorti Perseverance, ki'n fini dezyenm. Mia Govinden, Beau Vallon Segonder, e konman rezerv, nou annan Ellie Carté, Praslin Segonder. Avek mwan nou annan Nel Henriette, reprezantan sorti lekol Pointe Larue. Nel, ki mannyer preparasyon ti ete pour vin pran par dan konpetisyon ozordi? Se korek, in train de trwa zour avan taye, in compete. E mon war ou fer en sprint avan finisyon, eski ou ti konnen ou pou al ranport sa lakours? Non, mon pa ti konnen mon sorti premye, mon ti ekspekte dezyenm, trwazyenm, koumsa. Wi. Ok, mersi. E la prezan nou war pour dir bann fiy pe al retay zot lakours 80 met, en? Wi, wi. Zot annan pour zot bat rikord Guichard Capricieuse Grand Anse Praslin. Bann fiy anba 8 an sa, pa Guichard Capricieuse, sa lot pour dan anba 10 an li. Ah, ok. Anba 10 an. Sa enn ki la pour Zara Farabo, wi. En pti fot trafik la. I a vin pour prosen lakours apre. E dir zis pour repas lo bann ki pe partisip dan sa enn lakours. Kiara Robert sorti Glacis Primer, Tia Payet, La Retraite, Alicia Florentine, Mont Fleuri, Jade Vidot, sorti Pointe Larue, Lia Bonnam, sorti Perseverance, DJ Manango, sorti La Rosière, Lindy Nourrice, sorti Anse Royale, Kisha Djoumai, sorti Grand Anse Praslin Primer, Aline Emmanuel, Réserve. 13 segonn pour bate, 13 segonn pour bate. Lakours in konmanse. Se nimero 8, 42. Nimero 7 tou i perse. Wi, i ant 8, 7, 42. Me selman i paret nimero, i paret 8 selman ki'n fini premye. E sa se Aline Emmanuel ki li Réserve, en, sorti Beau Vallon. I ranplas en lot atlet la, wi. I ranplas en lot, wi. E wi, li ki'n fer premye. Nou revwar ankor. Vwala. Emmanuel, ok. E la nou vwar high jump, sot an oter pour bann garson. Wi. Nou prosen levennman lo track osi, apre pour 80 met pour bann fiy anba 10 an. E se la kot nou pou al war si zot pou fer tonbe rikord Guichard Capricieuse, 11.9 segonn. E sot an oter, lekol La Rivière Anglaise. E sa high jump pour bann garson anba 18 an, en. Wi. E garson enteresan ki mon anvi kit en regar lo la, kit en lizye lo la, se Liam Barbe, en, Liam Barbe, nimero 18, atlet Anse Royale Segonder. Akoz dan sanpyona nasyonal pour bann junior ki ti fer wikenn pase, Jefferson, i ti fer bon performans, 1 met 85. I reste pour nou vwar si petet i ava kapab kas rikord Joshua Onésime ki 2 met 01. Me toudmenm, i ti fer bon performans. E la nou pe al vwar lot lakours, sa se 80 met pour bann garson anba 10 an. Ebyen wi. Me taler zis par la, ou bann atlet ki pe met pare pour zot al fer zot lakours 80 met la, nou war en kantite dimoun dan graden. Bann dimoun ki pe fer plan pour zot desann. Nou ti a swete si zot kapab swiv en pti pe lo televizyon, parski napa ankor plas dan stad ki zot pou kapab vreman vini pour antre. Zot war mannyer i en pti pe ankonbre la, si zot pe gade lo lekran. Fer parey Vitala ti dir osi pli boner, en pti bout lo lakaz ou pe fer, get televizyon en pti pe, radyo osi, Radyo Sesel i an direk, kapab ekout en pti pe lo la. Me selman mazorite dimoun, zot anvi war aksyon. E la lakours i konmanse 80 met. Pour bann garson anba 10 an. E batay ant 36 avek 36 ek 22. 22. Mon krwar 36 ki'n pas avan, en? Sa i Pointe Larue Primer avek Plaisance Primer. Zot ti bon kanmarad dan lane. Annou vwar. Trwazyenm lane, katriyenm lane, en? Wi, paret 36, wi, 36 ki'n fini premye, e nimero 22 dezyenm. Bel viktwar pour Pointe Larue Primer. Apre, nou pou al vwar lakours 80 met pour bann garson anba 10 an. Ok. Tia Cesar, sorti Beau Vallon Primer. Girls under 10 pour 80 meters. Tia, ki mannyer ou santi ou'n ganny premye? Fatima Goude. Ki preparasyon ou'n fer pour ozordi, Eta? Wi. Ki ou'n fer? Mon tenir for pour mon kapab taye. Me selman mon kontan mon sorti premye. Ou le dir keksoz avek manmi dan lakour? Wi. Mwan mon sorti premye. Mersi, Tia, mersi. E vwala. Nou pou aprezan vwar lakours pour bann fiy, 80 met, pour bann fiy anba 10 an. Zisteman, dan line-up la, i annan Ellie Edmond, 48, nimero 48, sorti Au Cap, Trisha Kadasamy, sorti Anse Etoile, dan nimero 23, Tia Cesar, nimero 8, sorti Beau Vallon Primaire, Petra Maria, 49, Perseverance Primaire, Joy Gillis, sorti Pointe Larue Primaire, dan nimero 36, Stéphanie Lozaïque, nimero 7, Anse Royale Primaire, Hannah Asba, 42, sorti La Digue, Tia Victorin, sorti Bel Ombre Primaire, dan nimero 19, e Lexi Monty, i sorti La Rosière Primaire, dan nimero 16, li rezerv. E parey nou pe dir, Jefferson, wi, nou lans lapel avek bann dimoun dan lakour ki, Jefferson, akoz mwan menm mon'n soke, in sirprann mwan, mon pa ti pe ekspekte, nou midi la, nou pa ti pe ekspekte sa kantite dimoun. Akoz dan lepase, letan nou'n gete, dimoun in tant pour vin en pti pe plis lo apremidi. Me la nou vwar pour dir depi bomaten, depi bomaten, dimoun in ranpli, stad in fini plen, parey nou pe dir, prenan kont ki zis en kote graden ki ouver, sa kote ki vir avek lavil. E la nou vwar pour dir sa lakours 80 met pour bann fiy anba, E se Perseverance ki pe al dominen. E nimero 24, non? I ralanti, nimero 24, i bezwen fini an tet dan son plas, wi. Wi. Oulala, move desizyon pour li ralanti. I pa ankor pas laliny finisyon. Akoz i annan nimero 24 lo li, sa ki'n gannyen la. E nou ti pe dir, Jefferson, wi, mwan menm mon'n sirprann, mon pa ti ekspekte si nou pou ganny sa ta dimoun lo bomaten. Akoz parey nou pe dir dan lepase, bann dimoun i deside pour desann en pti pe for lo apremidi, letan soley in tonm en pti pe. Be la, depi bomaten nou vwar pour dir stad in vreman plen, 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 plen. Ki fer i napa landrwa, i napa landrwa pour dimoun antre. Donk, ou ki dan lakour, parey nou pe dir, si ou pe mazin pour desann, zis tenir, tenir, res lanmenm la devan ou lekran, parski nou pe anmenn ou sa levennman an direk. Sinon, ou kapab still ekout komanter lo radyo, akoz lo radyo osi i annan komanter an direk, akoz posibilite si ou pou desann pour vin la, ou pa pou kapab antre, akoz parey nou pe dir anndan, in fini plen, in fini plen. Mon la avek Aaron Marimba, venker anba 8 an 80 met, sorti lekol Baie Lazare. Aaron, eksplik mwan ki mannyer ou'n train pour vini fer ozordi. Mon'n train en ta, konm kot lekol. Manmi ek dadi in ed ou train en pe? Wi. A, ok. Ale, mersi. Ou nou vin fer la ozordi, nou train hard. Parski toulezour nou vin training lo stad. Sa 3 zour ki nou annan, nou vin training, be la nou vini pour nou gete si nou kapab fer. Selman nou konnen moman, be mon ti ganny meday. Ozordi Perseverance in vin tou pour gannyen. Nimero 51, gro nimero, nou pa kapab fer li tonm ba. Nou vin pour gannyen, nou kriye Perseverance! Ti pe zot pe al fer la? Taye. Zis taye? Wi, lekol gannyen. Lekol gannyen? Wi. Kriy zot lekol, kriy zot lekol pour selebre for. Ki nou vin fer isi? Nou vin siporte. Apre 2 an, nou'n vin pour laviktwar. Mersi. Enn, de, trwa. Ebyen, vwala, en pti pe, en pti pe lanbyans letan bann atlet in arive bomaten pour sa sanpyona, paret bann la in vreman, vreman anform. Tousala in vin avek bi gannyen. E zisteman la, nou vwar lakours 1500 met pour bann fiy anba 18 an ki li in konmanse. E pour le moman, se atlet Grand Anse Praslin ki pe domin sa lakours. Praslin Segonder plito, en, Della Crispin, se li ki antet lakours. Deryer li, nou vwar Tamara Pasami sorti lekol Plaisance. En lakours ki pe al ase vit, notaman pe gete pour bann fiy. Anfet, Plaisance i annan de partisipan dan sa lakours, en. Zot annan zot Tamara Pasami avek Naomi Anakura. Noemi plito, Noemi Anakura. Tamara Pasami, nou konn li dan naze. Wi. Ozordi teste en pe son skill dan atletik. Akoz, i vre, akoz mon pa konnen si ou'n regard sa promo ki Minister Ledikasyon ti fer pour sa sanpyona. Kot la i annan Giovanni basket Laval, Giovanni Laval ki dir ou koumsa pour dir, pour letan ou en atlet, pour labaz se atletik. Akoz ou bezwen atletik, be it basketball player, ou bezwen kapab taye, be it si ou pou zwe volleyball, nenport ki sport ou fer, ou pou bezwen atletik pour kapab build up en pti pe ou lendirans, en. Donk vwala, akoz nou pe vwar diferan atlet ki fer bann diferan sport, nou vwar zot ozordi pe partisipe. Nou annan isi avek nou Msye Mervyn Malbrook, manager lekip La Digue Primaire. Msye Malbrook, eksplik nou en pe ki mannyer ou war performans ou lekol la bomaten. Bon, bonzour. Performans lekol, nou war pour dir marmay i pa pe mal debrouye, zot pe ganny enn de meday, zot dan pozisyon premye a trwazyenm, e mon krwar si zot kontinyen fer sa bon performans, La Digue i a kapab fer en bon rezilta alafen lazournen. Ler ou pe dir nou bon rezilta, eski nou pe ekspekte zot gard zot tit? Pour le moman, nou pa pou kapab dir sa, me gradyelman, mannyer lazournen i ale, i a donn nou en pli bon pozisyon ki mannyer si nou pou gard nou tit. Me toudmenm, parey tou le lannen nou fer, nou desann, nou vin pour nou gard nou tit. OK. Mersi bokou e bonn sans pour zot lekip. Mersi. Meday bronz i al pour Donk, vwala, team manager lekol La Digue ti pe koz en pti pe lo performans son lekip ziska prezan, zot sans pour zot defann set lakoup La Digue ti gannyen dernyen fwa Jefferson, e i annan enn ki zot ti partaz avek lekol, avek zot vwazen, Grand Anse Praslin, sa ti kategori garson anba 10 an. Anfet, La Digue ti ranport li set lakoup, nou a gete si zot pou kapab defann tousala ozordi, en. Meday larzan i al pour Tisandra Jean, sorti lekol Beau Vallon. E lakours pe byen ale. E la nou vwar se lekol Plaisance ki devan, nou vwar lekar lo La Digue avek Praslin. E toudmenm i rest ankor en letour pour fer, dernyen letour la pour zot al fer. Garson anba 10 an pour levennman long jump. En letour pour fini, en letour pour fini. Plaisance ankor tenir devan, i file, i file Vitana. I annan sa bann teknik, sa bann lakours koumsa. Ou pa generate bokou lenerzi letan ou file, konpare ki letan ou pe fer pti lepa, ou pe sey sprint. Wi, wi. E Jefferson, letan nou pe get... Mon pa ti en gran tayer, selman mon konn en pe sa bann teknik. Sa bann teknik. E letan nou pe get bann atlet La Digue, nou vwar pour dir mazorite zot, zot in pas atraver klib atletik Inner Island Athletics Club. Nou konnen pour dir dan sa group atletik laba ki zere par Msye Travis Ernesta. E la nou vwar pour dir mazorite bann atlet, sirtou lo kote primer, tou sa, apre zot bouz dan segonder, nou vwar pour dir zot form parti sa group atletik, kot letan i annan bann konpetisyon zis parey Anse Royale, bann atlet Anse Royale, vwala rezon akoz zot fer sitan byen dan bann konpetisyon. Anse Royale osi, zot annan zot klib atletik, bann konpetisyon ki federasyon i organize, zot partisipe, zot pa esper zis sa sanpyona pour zot practice pour sa, me zot fer li toudilon lannen. E vwala rezon akoz. I paret se lekol Plaisance, Plaisance ki pou ranport sa. Naomi Anakura ki pou al ranport sa meday lor dan 1500 met pour bann fiy anba 18 an pour lekol Plaisance. Tre bon performans de lapar Anakura. E dan dezyenm pozisyon, i La Digue. E La Digue ti pe ganny reprezante par Eliane Rose Bonne. E Praslin pou pran trwazyenm pozisyon atraver Della Crispin. E la English River li, i pou overtake lot atlet Plaisance pour kapab ganny katriyenm pozisyon. Nou konnen tou sa bann pozisyon i annan zot bann pwen ki idantifye avek li. E touzour, letan mon pe gete la, in ganny li en 5 pwen sa atlet English River pour fer sa overtaking la pour fini lakours. E bann levennman parey sot bar i kontinyen lo laplenn. Antretan bann garson anba 18 an ki pe met pare pour zot lakours anba 1500 met. Lot kote laplenn laba nou vwar zot. E letan nou pe get sa rikord, Jefferson, bann garson anba 18 an, 1500 met, nou vwar ki rikord in mete par Stephen Barbe depi NYS, savedir en vye rikord sa, en? Mon pe mazinen petet an 1997. E dan nenport ki moman nou pou annan ankor interview. lakours 80 met anba 8 an. Mon kontan. Mon kontan. Mersi. Bann zenn atlet en pti pe timid. Fodre demann zot en pti pe plis kestyon, Vitala, pour zot koz en pti pe plis. In toultan le ka sa, en, mon pa konnen, mon krwar nou camera shy konmsi, en pti pe manman, dir fason nouvel, manman. Sa pa pe taye sa, sa pe file, sa ki nou dir file. English, atlet English River, kan i konmanse la. I pe file, en. E zis pour rapel zot, bann atlet ki dan sa enn levennman la, anba 18 an pour 1500 met pe taye, i annan Liam Rose sorti Beau Vallon, nimero 9, Jacques Choisy, 41, sorti Mont Fleuri, Ruben Payet sorti Anse Royale, nimero 12, Shakib Rose sorti Plaisance, nimero 11, Dahan Fanchette, La Digue, Tifano Irani osi sorti La Digue, Manuel Joubert, nimero 18, English River, Anil Kani sorti Praslin, nimero 34, Hanan Melanie, 41, sorti Mont Fleuri, Shelton Benoît, nimero 11, Plaisance, Eros Baralon sorti Praslin ankor, segonder, 34, Neric William sorti English River. E se Neric menm ki'n ouver sa leka, me konmsi mon pe fer, mon pe analiz sa dan mon lespri, mon dir fason, en. Mon war Anse Royale deryer li, Anse Royale i dir, be ale ou, ale ou, file ou, pa gete kantite file ou kapab file, me Anse Royale pe ferm leka, e pa tro krwar. Ruben Payet, wi. E bann lezot osi pe vini deryer. Me i depan, si i fer bon lantrennman li, i pou kapab, Neric William, si i kapab mentenir sa pace ki pe ale devan, pa war ki mannyer personn pou zwenn li. Me selman si i pa kapab, lafatig i pou pran li, akoz parey pour fer konmansman avek lavites koumsa, Vitala, i pa enposib li. Selman fodre ou train, ou kapab, letan ou konmanse, ou konnen pour dir mon pou fer en sel ale, mon pou gannyen. I posib li, si ou'n train. Si zis ou sey adapte sa kalite teknik zour konpetisyon, petet i pa marse. Egzakteman. E la, i reste ankor de lap pour ale, en. Bann Digwa i koste. Bann Digwa in fini koste. Bann Anse Royale, tou sa la pe koste li, en. Plaisance, tou sa. E wi, Tifano Irani avek lot Digwa, Dahan Fanchette. E wi, atlet English River pe ganny ranmase par bann atlet lekol La Digue ki pe koste. Zot pa neseserman pankor pas devan, me zot pe koste. Lakours pe vin enteresan aprezan. E annan lot atlet English River osi ki'n ariv dan bisiklet, nou pou dir sa, Jefferson, nou pou dir sa, ki'n fer esape. Ti fer esape, wi, in ganny ranmase. Letan zot konmanse, zot ti dan peloton. E la nou vwar pour dir i annan sa kat devan ki'n fer esape. E nou vwar pour dir English River i mentenir son lavans. Neric William i tenir, wi. Wi, wi. E la nou pe al pran sa dernyen 100 met la. Dernyen 100 met, sirman La Digue pe file pour koste. Non, i reste ankor en letour. E la, English River in fini fatige, en. La, La Digue i pase. Sa mon ti pe dir taler. Ti kapab en bon teknik, ti kapab en move teknik ki pe fer. Pa neseserman pa bon li. Si ou kapab kit ou lavites. E la, Tifano Irani ki'n pase pour La Digue. Apre dezyenm, nou vwar atlet sorti lekol Plaisance Segonder. Shakib Rose. E le de atlet English River, zot in desann trwazyenm ek katriyenm, en. Selman sa ki enteresan dan bann lakours koumsa, Vitana, letan ou annan ou de atlet sorti dan menm lekol, ou kapab zwe en pe parey dan bisiklet, parey ou pe dir. Wi, sanmenm sa, wi. Enn i trenn bann lezot pour fer fatige, apre pour petet lot pase. Par egzanp, dan ka Neric William, me selman sa lot atlet English River, i ankor, ankor katriyenm, ankor deryer laba. Wi, katriyenm, li trwazyenm. Lot i pas devan li. Manuel Joubert ankor dan trwazyenm pozisyon. Tifano Irani avek Rose. La Digue i ale, en? Shakib. E la, wi, La Digue i ale. Wi, se lekol La Digue. Tifano Irani ki pou al fini avek en lavites, fini byen for pour La Digue. E pa bliye, i annan lekol English River osi ki pe lager pour fini lo podyonm, en? Merrick William. Wi. Ankor i son fot pour mwan pour en plas lo podyonm, en? E son koleg i pran katriyenm pozisyon. Savedir nou vwar ankor lekol La Digue. La Digue i ranport ankor en lot meday lor. E parey mon ti pe dir, Jefferson, bann atlet La Digue, bokou zot i dan sa klib Inner Island. E bann lekol, bann atlet Praslin osi kapab zwenn sa klib, parski nou vwar zot osi, zot pe fer ase byen. Konmsi ki mon kapab servi, konmsi pour pas devan zot, letan mon'n taye, mon war konmsi mon lekor ti lour, zot, bann manmay ti'n pase, konmsi, mon tenir, mon pa'n depas zot, mon pa'n tonm deryer, mon pa'n give up. Apre la, letan zot pe konmans taye, mon war zot konmsi zot pe konmans en pti git fatige. Prezan mon dir mon pa pou depas zot, mon a tenir ek zot, pa grav si mon kit zot, si mon fatige pli devan, zot a pas devan mwan. Prezan mon dir mon a tenir ek zot. Apre la, letan mon tenir ek zot, i annan ti met lanmen dan lerel, i annan konmans tay, ou pou konnen, konmsi zot tay drol. Prezan la, mon profite, mon pase, letan in sonn laklos, mon tay, mon sprint, mon donn tou pour tou. Kanmenm mon lekor ti lour, mon pa'n arete, akoz ti annan enn deryer mwan. Prezan mon kontinyen ale, prezan mon kontan mon sorti premye. Lekel ki ou anvi remersye pour sa laviktwar ozordi? Mon remersye mon bann fanmir ki deryer mwan. Apre Sir Jerry, nou PE teacher, ki'n profite konmsi in ed nou dan bann legzersis pour mwan vin lo stad toulezour. En zour nou fer, en zour nou sote. Apre Sir Jerry, pour mwan. Mersi, Naomi. Trwazyenm pozisyon, nou annan Hannah Aspa, sorti lekol La Digue. Donk, zoli pti konversasyon la avek atlet lekol Anse Royale, ki'n rakont nou en pti pe byen menm ki mannyer i santi li, tou sa, preparasyon e tou sa. E la, aprezan, apre, nou pou al vwar lakours 1500 met, 1500 met pour bann garson kategori ouver, me antretan, i annan prezantasyon meday ki pe deroule lo laplenn. Pti foto avek fotografer, touzour enportan. Prezantasyon meday pour bann fi anba 16 an, levennman 1500 met. Dan trwazyenm pozisyon, se Debution Poisson. Savedir, Vitana, si nou pou koz en pti pe lo bann levennman ki'n ganny swa tire, swa azoute dan sa konpetisyon. Savedir la, nou napa sack race sa lannen. Nou napa sack race, nou napa 4 par 400 met, nou napa 1500 met anba 14 an. Mon krwar apre, parey labitid, nou napa dizef tay dan kwiyer, pe letan in ganny sorti li osi, dizef tay, dizef avek dizef dan kwiyer, wi. Sa i en pti pe bann levennman ki'n sorti. Letan nou pe get sa bann pti sanzman tanzantan, toulezan letan i antre, mon mazinen bann organizater, bann koordinater, i annan rezon prensipal akoz zot fer li. Petet mon pe mazinen mwan, personnelman, ki pour esey fer sa lazournen vin en pti pe pli kourt, zot pe mazin bann aktivite ki pa neseserman neseser, ou kapab dir. Wi, parey sack race avek dizef tay dan kwiyer. I ti plito bann lakours legzibisyon. En, ti plito bann lakours legzibisyon ki pa ti vreman anmenn pwen. Tandis ki relay 4 par 400 met, i pran bokou letan. Nou ava dakor pour dir, pour set li up, pour fer bann atlet pran zot pozisyon, i pran forse apepre 5 minit. Ou konpran, prezan letan sa lakours pour kontinyen li menm, 4 fwa letour Stad Linite, konmsi i ti time consuming, si oule ti pran en pe letan. Petet mon mazinen sanmenm sa zot in tir li. E 4 par 100 met i pli eksit dimoun, parski tou le 100 met ou pe sanze. Wi, wi. Nou bezwen sanz kat. Apre sa 1500 met, kategori ouver li, sa ki mon'n konpran, se rezon akoz zot in tir li parfwa, i annan bann atlet ki zot tonm dan kategori primer, ki ou vwar zot, zot pe tay akote bann en pti pe pli gran ki zot. I vin en pti pe fatigan, si oule, pour zot, en pti pe pli dezavantaze. Alor, zot ti plito, nou tir sa lakours. Garson anba 16 an. Garson anba 16 an, raport kot call room pour fer bann formalite pour nou pran levennman shot put. Lester Malbrook, Anse Boileau Segonder, Jalil Banane, Perseverance Segonder, Zayed Masiko, Plaisance Segonder, Stan Urbain, Pointe Larue Segonder, Lienal Bibi, Beau Vallon Segonder, Alexander Kiledo, Plaisance Segonder, West Jean-Charles, Perseverance Segonder, Melvi Zedek, Solin, Pointe Larue Segonder, e Jaden Bastien, Praslin Segonder. Bon, la avek Tifano Irani, sorti lekol La Digue pour bann garson anba 18 an pour 1500 met. Tifano, eksplik nou en pti gin training, ki mannyer ou'n fer pour ou kapab sorti premye? Well, training i menm ti entans. Nou'n sakrifye bokou pour nou kapab sa training menm. Nou train dan montanny, isi lo semen, isi lo track. Fer bann diferan kalite training. Pour kapab progres plis, pour kapab fer bon letan. Wi, wi. Sa gran lekar, mon a dir enkrwayab, vreman bon. Me wi. Mon pa ekspekte si mon ti pou kit sa gran lekar, me selman mon ti annan konfidans, determinasyon, e mon'n arive fer li. En pti pe moral avan ler ou vini ozordi? Pti pe moral, nou moral, nou vin pour gannyen menm, nou vin pour target meday la menm. Me wi. I annan ankor okenn levennman ou pe al partisip ladan apre? Mon pe partisip dan 400 e relay apre. Ekspekte kalite meday? Pardon? Kalite meday ou pe ekspekte? Meday lor menm. Nou target tou le trwa meday lor. Prezidan meday lor. E lakoup osi tou. La, nou fer li, nou met tou nou zefor, determinasyon. Mersi, felisitasyon e all the best. Ebyen wi, sa lakours 1500 met pour bann garson kategori ouver in komanse. E la nou vwar i annan de atlet SIT, sa i Shakil Francourt avek Richie Rose. Apre i osi annan atlet SALS, Stevio Stephens, nimero 44, Gavin Gontier, sorti SBSA, nimero 2, Nathan Baudouin, 46, STA, Jean-Luc Rose, NIHSS, avek Kelvin Tirant, SBSA, ki osi nimero 2. Donk SBSA avek SIT, zot annan zot de atlet dan sa lakours. E aprezan avek mwan pour donn lanmen, kontinyen komanter, i Georges François, Jefferson al dezennen, donk Georges in pran son plas. Georges, ziska prezan, mon krwar nou'n ariv nou pour set 30enn levennman. Mannyer ou pou dekrir en pti pe sanpyona, konpetisyon, nivo, performans, tou sa? Tana, ou konnen, i en konpetisyon enteresan, en konpetisyon ki gou, parski ou konnen, ler ou'n asiz 2 an, ou pa'n fer atletik, bann dimoun pa'n annan aksyon. E mwan, mon le senpleman dir en pti keksoz, dir en mo lo mo ki Minis in dir bomaten, Minis Dokter Justin Valentin, in senpleman dir avek bann zanfan, zot tou, zot bann sanpyon. Sanpyon, wi. Savedir, ler nou tou nou bann sanpyon, nou pa pe gete si sorti dernyen, si sorti premye, nou ganny gete konman en sanpyon. En sanpyon pa kapab dir, la, mon'n fer, mon'n tonm dernyen. Non. En sanpyon, se ou bezwen determinen e fer sa zefor san plis. E Minis in dir zot ki ozordi, i en levennman enteresan, zoli menm, e i en levennman kot tou dimoun i kapab partisipe e fer zot meyer parmi bann meyer. E ozordi, mon le fer resorti ki ou a dir sa lakoup primer, ler mon pe gete, toultan i reste La Digue, mon krwar i pe sorti La Digue pour li desann Praslin. Sa mon pe panse. Mon pa konnen si lo zil laba, zot dir be primer, fodre nou, nou pran, nou gard li pour nou. Sirman, i annan lekol Grand Anse Praslin ki pe fer byen. I annan Baie Ste Anne osi ki, parey nou dir, i pe zis fer sa. Me prezan ki nou pe panse, Vitana, mon pe panse ki bann levennman parey, bann sitiasyon ki nou pe vwar, sirman mon kontan, mon apresye, e sa ki mon pli apresye ankor, ler mon vwar bann zenn. ler ou war zenn pe taye, se lespwar bann atlet Sesel demen. Ankor enn fwa, felisitasyon e mwan mon pe swete ki nou tou nou en sanpyon e ler nou fini la tanto, nou tou nou merit mont dan lakour konman en sanpyon. Definitivman, Georges. E nou vwar pour dir i reste dernyen lap la, dernyen lap pour bann atlet al fer, se le de atlet SIT. Se zot ki devan dan sa lakours 1500 met, kategori ouver pour bann garson. E sa se Shaquille Francourt avek Richie Rose. E ler ou pe get sa lakours, wi, zot pe kit devan, me danze avek sa lakours, Vitana, posibilite ou vwar zot lepa i konmans akoursi. E dan lakours 1500 met, ler en atlet son lepa i konmans akoursi, pa pe menm, parey nou dir, menm zefor ki pe fer, posibilite i annan sans pour li perdi sa lakours, me i reste ki son bann adverser pe fer par deryer. E la, dernyen letour, laklos in sonnen, parey nou dir, ler laklos in sonnen, tou dimoun bezwen fer sir zot met sa dernyen pti bout. Akoz la, i pa en zefor pour gannyen, fodre ou gannyen. Parski en prensip dan atletik, toultan nou kontan dir, e mwan mon kontan dir sa, ler ou dan en konpetisyon, ou zwe pour ou gannyen, e la sirman se sa ki sa bann zenn atlet pe fer. Me non, sa enn devan, i kontinyen avek son parkour, Francourt, mon krwar, ki pe kontinyen avek son parkour, i gard li byen, e son dalon zis i pous en pti pe. Savedir zot pe zwe sa bann zwe ki nou zwe dan kannet, pran rann. Egzakteman. Pran devan, deryer, i zis pran rann, tape, parey nou dir, tape ale, tournen, tape ale, tournen, se sa en pti pe ki sa de atlet pe fer. E la, enn i kit li, wi, enn i konmans fil lepa, i konmans ouver plis lipye, e ler ou ouver lipye dan atletik. Wi, se sa, ler ou ouver ou lipye dan atletik, me sa lot par kont pe fer bann pti foule, nou apel sa en pti term franse, mon si ou konnen. Bann pti foule, e li i kontinyen ouver sa lipye, otan ki ouver, li i pou esey sprint deryer, e sa i fer li eksitan, wi, i pe donnen menm sa de atlet. E ler ou zanmen ou a dir, zot sorti dan menm lekol, zot pe donnen, zot pe dir, be mwan mon a pran lor, ou a pran larzan, se sa, wi. E wi, bravo pour zot. Sirman de atlet ki zot merit la, mon krwar, al azout anmay kanmarad e dir wi, be felisitasyon, sa se atletik, se sa ki ler ki konte. Francourt ki sorti dan premye pozisyon, e sirman in fer byen. Me lezot pa'n dir pa'n fer byen, me ou konnen. Konmsi sa lim i dir, dan nenport ki aktivite, i bezwen zis enn ki ranport laviktwar. Enn ki ranport laviktwar. Alor, sa, felisitasyon. Vwala, vwala, sa enn ki'n fini lo style, parey nou dir, nou'n permet sa lakours fini byen. E Vitana, mwan mon pe santi ki bomaten nou ganny en pti foule lapli, tanzantan in aroz nou, me sa i byen, en pti benediksyon, me get ozordi la, an se moman, soley, parey nou dir, i pe koz tousel lo laplenn, en? Definitivman, Georges, en. E bokou, bokou dimoun pe demande, ou konnen, Georges, mon konnen dimoun i eksite, dimoun i eksite, dimoun i anvi desann Stad Linite, ou konnen, premye sanpyona dan 2 an, dimoun i anvi vini. E la bokou dimoun pe demande akoz ki bann organizater in deside ouver zis en kote graden e pa ouver lot kote. Mon pa konnen si petet dan pe fouye ou'n kapab demann en pti pe sa kestyon, akoz zis en kote ki ouver, lot kote pa ouver, kwa? Non, me senpleman parski sa kote, me ou ti'n konstate, parski lontan vre, ti annan spektater deryer kot nou ti fini. E la prezan spektater pe ganny en lot mosyon, nou pe ganny konmansman. Vre, i en pti pe pa tro lwen, me i en pti pe lwen pour zot kapab fini sa lakours, me selman, pour en fason ou en lot, dan en fason ou en lot, mon zis senpleman krwar ki bann la in santi dan rezon sekirite, i kapab annan en pti, parey nou dir, en pti foule. Ler nou dir en pti foule, en pti kasaz pe arive, e alor, wi, en pti fle, e prezan, bann dimoun sekirite, i pran sa dan lespas sekirite. Alor, sa nou dir, be plito, dimoun reste kot zot, pa vini, pa met presyon lo sa stad, ziska ler i ava refran, oke? E se sa en pti pe, e Vitana, mon pe dir ki si ozordi bann baro ti'n les ouver, stad parey nou ti dir, pa pou bare dimoun. Konmsi, parey ou pe dir, 2 an, 2 an ou pa'n war sa konpetisyon. Parski i en konpetisyon li menm ki pa ganny kontrole, i pa 10 er ou pou fer 100 met, midi ou pou fer 200 met. Non, parey nou dir, anba enn i annan lot. Konman ou fer enn, ou fini, ou ale. E se menm sa ki permet en atlet, bann zenn atlet, ou pa kapab fer trwa, kat levennman. Parski danze avek trwa, kat levennman dan sa sanpyona 44, ou pa kapab fer li byen. Fiy anba 16 an pou raporte pour levennman long jump. Fiy anba 16 an raporte pour levennman long jump. E nou vwar en pti pe, parey mon pe dir zot, i annan bann levennman lo laplenn ki pe deroule. E zisteman la, nou vwar en pti pe rezilta long jump. Rezilta long jump pour bann fiy anba 10 an, se Stephanie Lozaik, Steffi plito Lozaik, sorti Anse Royale Primer, ki'n ranport sa lakours. In sot li 3 met 48. Apre dezyenm i Petra Maria, sorti Perseverance avek 3 met 26. E Ellie Edmond sorti Au Cap, li'n fini trwazyenm avek 3 met 25. Sa ti long jump pour bann fiy anba 10 an. E lo kote bann garson, sa menm kategori, sa fwa si anba 10 an, i annan Liam Voltaire sorti La Rosière ki'n fini premye. Liam i sot li 3 met 77. Dezyenm i Jessie Melanie sorti Pointe Larue avek 3 met 75. E Adam Mohunson sorti Cascade Primer in fini trwazyenm avek 3 met 46. E wi, mon krwar lo laplenn, nou lekip, non, avan sa, zis koumsa, 100 met i fini. Lekip in pare, i annan en 100 met Vitana, sirman anba 12 an la, 100 met, e sa konpetisyon li menm, en 100 met pour bann fiy sa, bann fiy, wi. E se Marie-Michelle Malbrook ki pe tenir rekord, wi. Mon rapel li sa fiy, mon ti rapel li, i ti telman en lavites spesyal, vitman, i ti sorti Silhouette. Sa mon rapel li byen, parski sa Malbrook ki mon rapel ti sorti Silhouette, e ziska ozordi. Wi, sa lakours in konmanse, en lakours 100 met, vreman, vreman eksitan, e nimero 16 i dir pou ale, sorti lekol La Rosière, se li ki pou esper en pti pe, non, eski i pa pou pase? Nimero 7, nimero 7, Georges. Nimero 7, wi, nimero 7 i fer li, ebyen, nou ti pe ekspekte nimero 7 avek nimero 23. Nimero 7 premye, 23 dezyenm. Shamira Matlen, li, in fini an premye pozisyon. Sirman, bravo pour lekol Anse Royale, Anse Royale Primer. Se li ki'n en pti pe kas lakle la, nou vwar lo ralanti. Bravo, bravo sa fiy. E nou swete ki sa i ava ed osi Anse Royale, petet kote primer, pa zis vir son paz, en. E la se bann garson, bann garson anba 10 an ki pe met zot pare pour tay zot lakours 100 met. E rekord ki annan pour bate i 13.4 segonn, mete par Gaël Denis, sa letan i ti lekol Port Glaud. E la nou vwar i annan Rio Joanneau, sorti Grand Anse Mahé Primer, Hopkins Wafula, sorti Au Cap, Stefano Magloire, Perseverance, Nicole Edmond, Plaisance, Jenan Thomas, Bel Eau, Ethan Aglaé, La Misère, Deandro Alphonse, Port Glaud, Miguel Lawen, Mont Fleuri, e Cristiano Moïse, sorti Grand Anse Praslin, li primer, i rezerv dan sa lakours. E apre, i annan shot put osi pour bann fiy kategori anba 14 an ki'n fini. E la se Amael Borne, sorti Perseverance, ki'n fini, pa Amael plito, me Azanel Rose, sorti La Digue, in sot li 9 met 14. Dezyenm i Tissandra Jean, sorti Beau Vallon avek 8 met 87. E trwazyenm i Yume Joubert, sorti Belonie Segonder, 8 met 14. Apre, lo kote high jump pour bann garson, kategori ouver, se Francesco Joubert ki premye. Donk, Gilio Ellen premye avek 1 met 18. E dezyenm se Francesco Joubert, li osi avek 1 met 8. E trwazyenm i Andrio Woolcock avek 1 met 06. E la nou vwar pour dir i annan en atlet in ganny dimal dan pe sot an oter. E sa ki fer li gou, Vitana, ozordi bann Lakrwa Rouz, mon kapab dir, ankor enn fwa, koud sapo pour zot, parski zot la, zot prezan, e sa i byen. Dan konpetisyon koumsa, ou bezwen annan bann led ki vin a tan, ki sa i ed bann atlet. Ebyen wi, bann garson i konmanse. En lakours siperb ankor sa, Vitana, vreman vit. Sa ki pou fini se nimero 35. Mon pe dir, pa krwar dan Praslin, me vey Praslin sa voyaz. Wi, wi. Vey Praslin, e la li ki pas dan premye pozisyon, se Cristiano Moïse, en? Me i dan rezerv. Egzakteman, wi. Mazinen, en keksoz ankor ki tap mwan la. Ki mannyer i dan rezerv, me selman li ganny premye? Me posibilite, i annan keksoz ki ki pa tro tonm dan byen. Parski Vitana, ou pa kapab dan rezerv, apre ou ranport lakours. I fer de atlet rezerv ki ganny lakours, anfet, rezerv ki ganny lakours la. Wi, de atlet rezerv la, lot fwa osi tou ti annan enn ki ti dan rezerv ti ganny lakours. 100 met, bann garson anba 14 an, prosen levennman. Nou isi avek Shakil Francourt, 1500 met sorti SIT. Shakil, en pti gin training ki'n kapab fer ou sorti premye ozordi? Mon pa'n tro prepar parey mon abitye, akoz mon konsantre plis lo foutbol. E mon vini, mon fer li. OK, ou dir mwan ou pa'n prepar parey labitid, me selman kwa ki ou krwar ki'n kapab fer ou sorti premye, malgre ou pa'n fer sa gran preparasyon? Akoz motivasyon, determinasyon, wi. En pti gin moral, mannyer ou ete la? Mon korek, ale. Eski i annan okenn levennman ankor ou pe al partisip ladan? Non, ziska 100 met. OK, mersi bokou. Felisitasyon. E sa, mon pa konnen, bon, si ou'n remark sa, nou parey mon pe dir, nou'n preski dir, avek en karantenn levennman la. Ziska ler nou pa ankor tann nanryen lo rikord, en? Wi, me i en pti pe sagrinan. Vitana, rezon pour sa, parski dezan ou pa'n annan aksyon, dezan ou pa'n ganny motive, e sa i bann lakle par deryer sa. E apre, nou pa kapab zis dir parski ou pa ankor motive, me posibilite, ou pe tay lo en track la, i pe sek en pe, parski sa track, ler ou vwar li, ou get son kouler, sa nwanr ki ou vwar lo la, i parey en lagonm. Ou pa kapab met ou lipye ater byen pour ou kapab lanse. Sa osi, mon krwar, i pe kree bann en pti pe dezavantaz bann atlet. E si ou kree en pti kou, ou fer letour lo stad, ou pas lo sa track, ou pou dir, "Enten, sa dimoun pa taye lo la." Konmsi, e sa en pti pe ki pou anpes bann atlet ozordi perform lo nivo rikord. Annou swete ki si soley i tap ankor en pti pe plis, posibilite taler ou kapab ganny enn oubyen de rikord. Me toudmenm, wi, ou pa'n fer rikord ozordi, sa pa vedir lafen di zour pour sa konpetisyon, sa 44yenm. Me nou swete ki lannen prosenn, 45yenm, ou konnen 45, lanmwatye 90. Pli gro, pli gra, plis rikord tou. Ou konn keksoz, Vitana, ou plis ki konn keksoz, wi. E la nou swete ozordi, dan sa enn 100 met, ankor nou vwar Pointe Larue, Pointe Larue fek ganny zot nouvo iniform. Mon krwar i annan ankor lagrikiltir, tousala, enn de zot ganny bann nouvo iniform, nouvo resanz, sirman zot bezwen donnen ozordi. Definitivman, Georges, nou war lakours ki zot taye taler, lakours 1500 met, otomatikman, Pointe Larue, mon krwar sa ki fer sa. E wi, la bann fiy pe donnen menm. E Praslin, Praslin i ale. Ankor Praslin i ale, wi, se nimero Praslin avek 41. E ler i dir ou 41. Se lekol Mont Fleuri. Mont Fleuri, alor. Wi, wi. Bristol. Liza Monnaie, Liza Monnaie sorti Praslin ki'n gannyen. Dezyenm se Dorian Bristol. Dorian, ou rapel Dorian Bristol dan naze, Georges? Wi, be li menm sa? Li menm? Wi, se li menm, Dorian Bristol dan naze. Wi, OK, mon konn li en bon pti, i lev byen lanmen, i tap byen dan delo. Sa ou pa pou bar li dan bann 100 met freestyle, ou pa pou met lanmen lo li. E la ozordi, i pa pe mal debrouye. Egzakteman. Wi, pa krwar ou pou ganny li zis dan delo, dan pool, pa krwar lo track osi i kapab. E nou swete ki, ankor felisitasyon, la ou vwar kantite motivasyon sa konpetisyon i annan. I anmenn tou sort kalite atlet. I annan ki bon dan naze, i annan ki bon dan high jump, i annan ki bon dan foutbol. E mwan domaz, ler mon ti annan letan fer atletik, Vitana, a mon avi, zanmen mon'n deza fer son konpetisyon atletik. Konnen akoz, konnen pa tou keksoz ki taye dan lavi. Mwan mon pa taye, mon parey en pti pe ron roule. Plito roule, pa fer li vit, alors mon pa'n al zanmen dan atletik. E mon regret sa tou mon lavi. Mon regret sa, Vitana. Mwan osi parey, mon pa'n zanmen partisip dan sanpyona atletik. Petet en pti pe sa bann letan lafreyer, ou konnen. Non, pa mwan, mon pa ti per, mon pa ti per sport, mwan. Mon ti zwe basketball, foutbol, non, me zis atletik ki mon pa ti pe met lanmen lo la, wi. Me mwan, si ou, mon ti met lanmen lo atletik, mon ti pou annan en pti rikord, ou ti pou annan en pti rikord pour Georges François. Kanmenm dan pti zef dan kwiyer, ti annan mon non ti a monte. Wi, ti annan dan goni osi, mon asire mon non ti monte. Me domaz, domaz, mon pa'n ganny sans fer li. Me la bann zanfan, sa ki mon kontan, bann zenn pe demontre zot kapasite. E mwan, mon pou dir zot en gran mersi. Si mon ti fer son in fini aranz lekor, met sa pti zafer andan, parey ou konnen ou bezwen debout, akoz sak vid pa debout. Alors, mon pou kit zot Jefferson, mon konnen lezot travay, e taler si Vitana i demann en pti sofaz pour sorti, oubyen pour zis al met sa. Mwan, mon pare, alors, Mon a les sa dan Jefferson, Jefferson a zet sa ki bon lo zot. Parey labitid, ou konnen ler Jefferson i la, ki mannyer i pase. Alor, mersi bokou. Nou a zwenn taler dan bann interview, komanter. Ebyen wi, sa lakours 100 met pour bann garson anba 14 an, e se lekol Plaisance, non? Nimero 17, non? Se nimero 17, e sa se lekol Belonie. Christian Tirant. E la nou pe regarde, wi, nou vwar lo ralanti. Nimero 17 ti pe ganny reprezante par Christian Tirant, li ki'n fer lekol Belonie ranport sa meday lor. Antretan, bann fiy anba 16 an pe al met pare la pour zot konmans lakours 100 met. Sa bann fiy dan kategori Open, silvouple raporte pour menm levennman, savedir levennman 100 met. Chloé Laporte, SME, Vania Larue, SIA, Angela Calva, SAR. E wi, nou pran en interview aprezan avek lapolis pour vwar en pti pe ki mannyer bann travay pe pase lo zot kote, bann deroulman otour Stad Linite. SBSA, Nathaniel Gabriel, SIA. Mon pe debout devan dojo, e dojo i landrwa kot lapolis li menm li zot in stasyonnen, e prezans lapolis ozordi kot Stad Linite i enn ki ou pou war partou, bann zofisye pe pase e osi annan zofisye trafik. Avek mwan la i Ser Zofan. Kekfwa si ou kapab dir nou apepre kantite zofisye i annan ozordi? Lapolis in deplwaye lamazorite son bann gard, apepre en trantenn koumsa, e nou'n ganny poste partou lo diferan gate pour fer sir ki bann zanfan i an sekirite. Apre nou annan nou seksyon trafik osi ki pe kontrol bann trafik partou kote pour sa lazournen. E wi, sa ti en pti pe travay lapolis otour Stad Linite pour asire ki annan lord avek lape kot sa levennman e ki tou i deroul an sekirite pour nou bann zenn atlet. Antretan ki bann fiy pe met pare la, anba 16 an, pour lakours 100 met ki deroule, konmanse tou. En bon depar la, lekel ki petet annan an blan, nimero 9, lekol Beau Vallon. Lekol Beau Vallon ki domin sa lakours. Stacy Antoine. E i osi annan Anse Royale, tou dimoun apre, si mon pa ganny konfirmasyon lo ralanti, a dir pour dir zot i ganny plas lo podyonm zot osi. Stacy Antoine, wi, Anse Royale dezyenm. Mon'n byen war, savedir ganny plas lo podyonm, Vitana. Wi, wi. E se pour vwar si zot in bat rekord Shanita Marie, sa levennman 100 met anba 16 an, 12.8 segonn. Ziska ler, parey nou'n dir, nou pa ankor tann okenn rekord. Nou pa konnen si sa 2 an retar avek devi COVID-19 in pran rekord pour 2 an tou. Nou krwar nou bezwen, si nou pa ganny sa lannen, nou bezwen esper lot lannen, nou esper ankor 2 an pour nou konmans ganny ankor. Nou pa konnen. Kekfwa taler lasans, non? E la i annan 100 met pour bann garson anba 16 an, rekord ki annan pour bate i 11 segonn, e mete par Stevio Legue, sa letan ti atlet Pointe Larue Segonder. I annan Jevis Ladouce sorti Plaisance, Jordi Boniface Anse Royale, Sean Confiance Boileau, Charlie Estral Perseverance, Jerryson Doglé Anse Boileau, Laurent Radegonde Plaisance, Calvin Richemond Pointe Larue, Calvin Isidore Belonie, avek Tyrone Athanase English River, e li rezerv dan sa enn lakours. E wi, letan i vreman ansoleye, reste ideal. Nou napa bann grenas lapli, i toutafe parfe. Vi ki parey mon tann mon koleg taler Georges pe nonm en pe sa track sa, kot i en pe nwar, savedir i annan sa bann mwazi, i en pe glise. So, se lavantaz ki bann atlet i gannyen, nou war de trwa zot la dan spike shoes, sa bann grip i tenir en pti pe. Egzakteman, wi. So zot evite glise, petet bann ki en pti pe a risk, se bann ki tay nipye Vitana, apre en pe dan soset, non? Me selman bann ki met soset osi, nou konpran akoz zot pe met soset, parski sa tartan i en pe so. Wi. Bann atlet bezwen relax, degourdi en pti pe lazanm. Definitivman. Sa mon prezimen avan zot in vin lo starting block, zot in fer en bon stretching. Ebyen wi, lakours i konmanse. E batay i for, Jefferson, en? Vreman sere, se nimero 13, Anse Boileau, apre Anse Royale tou. Wi. Anse Boileau, Anse Royale. La nou pe koz Jordi Boniface, Anse Royale. Anse Boileau. A wi, wi. Anse Boileau, Jerryson Doglé. Ki dan le nimero 5, konmsi konpetisyon ti ant zot. E wi, Anse Boileau ki'n pran port sa meday lor la pour sa kategori garson anba 16 an. E prosen lakours i 100 met pour bann fiy anba 18 an. Sa bann garson dan kategori open, silvouple, raport. En pti pe plis leksitasyon la, i vedir, letan bann laz i monte, bann spektater i war en pti pe bann performans pli vit. E pour sa enn 100 met pour bann fiy anba 18 an ki pou konmanse dan nenport ki moman. En rekord, Joanne Lautoy ki'n la 12.3 segonn, e li ti pe reprezant lekol Mont Fleuri sa letan, ler i ti met sa rekord. Menm letan elektronik osi, 12.87 segonn i pour Joanne Lautoy menm. E bann partisipan dan sa enn lakours 100 met i Kenny Bakary, sorti lekol Beau Vallon dan nimero 9, Ketsia Labos, nimero 34, sorti Praslin Segonder, Amira Kalenda, sorti Plaisance Segonder, nimero 11, Alissa Barbe, 42, sorti La Digue, Zara Farabo, sorti English River, nimero 18, Elka Potin, nimero 12, sorti Anse Royale Segonder, Amina Poul, sorti La Digue, nimero 42, Lia Souyana dan lane nimero 8, avek sorti Plaisance dan nimero 11, e rezerv Tamira Lespoir, sorti Anse Royale. E pli boner, Jefferson, pa pli boner, nou fek pe koze la, nou dezord pou fer referans avek Dorian, letan nou'n vwar li pe taye, in sorti dezyenm la dan lakours 100 met. Be Dorian, mannyer nou dir sa, i en jack of all trade, parski nou vwar li in taye, nou konnen pour dir i naze, e la nou war Dorian in sorti premye dan long jump pour bann fiy anba 14 an, avek en performans 4 met 33. Dorian lekol Mont Fleuri Segonder, fini premye dan long jump, 4 met 33. Dezyenm i Raisha Bristol, sorti Pointe Larue Segonder avek 3 met 79. E trwazyenm i Kerishani Bourret, sorti La Digue avek 3 met 61. Ebyen wi, lakours 100 met pour bann fiy anba 18 an i konmanse. Mon krwar bon depar pour Atlet English River, La Digue, koste. La Digue, La Digue, wi, se La Digue. E La Digue, La Digue, premye, dezyenm. Premye, dezyenm, wi. Premye, dezyenm, wi, La Digue. En zoli one-two finish, en? One-two finish, yes. Sa se atlet La Digue, Alissa Barbe avek Amina Pool. Selman i paret Pool ki'n pas premye, non? I ti dan laliny nimero 7. Al gard replay, wi, Pool. E trwazyenm, byensir, pour lekol English River, Zara Farabo i fini trwazyenm. Savedir la dan sa enn lakours, lekol La Digue i pran premye de pozisyon. Zis dan sa lakours, Vitana zot anmas 9 pwen avek 7 pwen deswit. I fer zot 16 pwen. 16 pwen. Pa mal? Egzakteman, wi. Me sanmenm sa mon pe dir, si ou kapab fini, ou konnen, mon annan de atlet dan lakours, i pli bon pour ou, ou ganny maksimonm pwen. E la se bann garson aprezan ki pou met pare pour lakours 100 met anba 18 an. Nou la avek Liam Barbe. Liam, ou'n fer meyer sote dan high jump. Ki mannyer en pti pe preparasyon? Mon byen prepare pour mon kapab ariv a oter. Wi, mon sey mon mye pour mon kapab arive. Liam, dan sanpyona Junior Championship ki ti fer de trwa semenn pase, ou ti dir mwan koumsa ou pou sot 1 met 90, la ou'n arive sote, ou'n fer ou PB pour sa lannen, ki mannyer ou pe ekspekte ou kontinyen devan la, e ki ou main focus pour ou kontinyen sot pli o ankor? Travay dir, determinen, kontinyen training, fer sir mon pa manke. Ou pe al fer ankor levennman pour lekol ozordi? Non, mon ava rezerv pour relay. OK, ale, mersi. Ebyen wi, lakours 100 met pour bann garson anba 18 an ankor pe met zot pare. Me antretan nou vwar rezilta long jump, long jump pour bann fiy anba 12 an. Se Estelle Anakura ki'n fini premye, sorti lekol Anse Boileau Primer. Estelle i sot li 3 met 80. Dezyenm i Hannah Rose, sorti La Digue, 3 met 54. E Abigail Pillay, sorti Baie Ste Anne Praslin Primer, fini trwazyenm avek 3 met 54 li osi. E lo kote bann garson, long jump, touzour anba 12 an, Leandro Labiche, Grand Anse Praslin Primer, fini premye, 4 met 47. Dezyenm, Tariq Lespoir, Cascade Primer, 4 met 15. Apre trwazyenm, Deandre Stico, sorti Port Glaud, avek 3 met 95. E lo kote shot put, shot put pour bann garson anba 14 an, se Emmanuel Batin, Praslin Segonder, ki'n fini premye, anvoy li 9 met 71. Dezyenm i Sami Padayachi, St Ange Royal Segonder, avek 9 met 10. E trwazyenm i Kyle Arizol, sorti Mont Fleuri Segonder, avek 8 met 58. E apre, lot levennman lo laplenn ki'n terminen i long jump pour bann fiy anba 14 an. La, i annan Dorian Bristol, parey nou ti pe dir, ki'n fini premye. Donk, mon pe relir sa rezilta de fwa. So, Dorian in fini premye dan long jump pour bann fiy anba 14 an. E lakours 100 met ki pe ganny prepare, an preparasyon pour lakours 100 met pour bann garson anba 18 an, rikord Stevio Legue, ki sa letan ti sorti dan lekol Plaisance Segonder, i Pointe Larue, Jefferson. Pointe Larue Segonder, eskize, i 10.9 segonn. E zis pour rapel zot ki nou ava pas lo bann lalis, kapab dir line-up pour sa enn levennman. Rohan Albert, sorti lekol Anse Royale, dan nimero 12, Anton Volcy, sorti Plaisance, nimero 11, Joel Espoir, sorti English River, nimero 18, Vince Julien, sorti Beau Vallon, Mathias Laira osi, sorti Beau Vallon, i annan de atlet Beau Vallon la, de atlet Anse Royale, tou mon pe war, Plaisance osi, Robio Baltilde, i dan nimero 11, pe reprezant Plaisance, Liam Kat, sorti Anse Boileau Segonder, nimero 13, e Dylan Didon, 37, sorti Pointe Larue, li i pe rezerv, i dan rezerv pour le moman. Pran en pe letan avan sa enn lakours i konmanse, Jefferson, en? Wi, byen konmanse. Finalman, wi. Se English River, Anse Royale, de kote, dan le nimero 1, Rohan Albert. Apre, nimero 18, Dre Lespoir, me paretman ki Rohan Albert ki'n ranporte pour lekol Anse Royale Segonder. E wi, lo ralanti, se Rohan ki'n gannyen avek atlet English River, Dre. Me trwazyenm pozisyon en pe tight. Aprezan, pandan 100 met pour bann fiy kategori ouver, savedir bann lenstiti profesyonnel, nou pe koze bann pos segonder. E la, i annan en rekord mete par atlet STA, Natif Alari, 12 segonn dan sa levennman 100 met, en zoli aerial drone shot la ki nou pe gannyen apartir kot sa lakours 100 met pou konmanse. E bann partisipan sa enn lakours i Chloé Laporte sorti SMA, Vania Larry, SIA, Angela Calva, 44, Sals, Shakir Asher Mon Chéri, SBSC, Valérie Bibi, 44, sorti Sals, Anikit Gilly, nimero 2, SBSC osi, Nathaniel Gabriel, sorti SIA, Manel Bristol, 46, sorti STA, e Elaine Roucou, STA dan rezerv, li osi. E letan ou pe get line-up, Jefferson, mazorite bann sant profesyonnel i annan de atlet dan sa lakours, en? Nou vwar pour dir SIA i annan de atlet, Sals i annan de atlet, SBSC i annan de atlet, en? Zot tou finalman. Wi. A leksepsyon SMA avek STA. Yes, yes. Mon pe rezimen bann, parey mon dir toultan, ki annan de atlet omwen. Si zot annan de atlet ki telman bon, zot annan en gran lavantaz. E lavantaz i kapab vin, si zot kapab fer one-two finish, zot ganny premye de mazorite pwen ki annan dan sa konpetisyon. E la zot pe al lo zot starting block, parey nou dir. Wi, lakours i demare avek 44 ki pas an tet, trwa kwar ki pe dominen. Nou 44, nimero 4. Se Sals avek SMA ki'n fini premye. Sals premye, SMA dezyenm. Sa se, mon prezimen, i bezwen Valerie Bibi. Ki son nimero, les vwar. Non, trwazyenm, Angela Calva sa. Ah, OK, wi, vwala. Li ki dan lane nimero 3. Wi, Sals, wi. Apre, Chloé Laporte, dezyenm. En lakours ki'n al en pe byen, tre byen. Prezan, 100 met pour bann garson, touzour a bann kategori ouver. E se Jean-Yves Roseline, sorti Visual Art, ki pe tenir rekord sa levennman, 10.2 segonn. E bann atlet ki pou partisip dan sa enn levennman ki la, zot dan lane nimero 1 pou annan Amino Marie, nimero 3 SIA, Wayne Louise, 46, STA pou dan koulwar nimero 2, nimero 3 koulwar pou annan Shahim Mondon, nimero 6 pe reprezant NIHSS, Denzel Adam, ki tre popiler dan atletik e gran favori, mon kapab dir, pour sa enn lakours, pe reprezant SBSA dan nimero 2, pour dan koulwar nimero 4. Nimero 5, pou annan Gaël Barreau, sorti SIT, dan koulwar nimero 6, Stéphane Dixie, sorti SBSA dan nimero 2, dan nimero 7, koulwar nimero 7, mon pe dir, Tanyo Akon, li i pou reprezant SIT, e Patrick Albert, sorti SIA dan nimero 3, pour dan koulwar nimero 8. E Kelson Mondley, li sorti Sals dan nimero 44, i pou rezerv pour sa enn lakours ozordi. E zisteman, Jefferson, parey ou'n dir, mon prezimen, i obvious, se Denzel ladan ki pou ranport sa lakours, parski Denzel fek sorti reprezant Sesel dan sanpyona atletik ki ti fer Moris. Sanpyona Lafrik ki'n fer Moris la tou dernyerman. Donk, natirelman, mon pe met li favori pour ranport sa lakours. Selman kwa ki kapab fer li enteresan, si i annan enn ant sa bann atlet ki la, ki bat Denzel ladan, definitivman nou bezwen dir pour dir en nouvo talan ki ganny dekouver. Yes, egzakteman. Bezwen rode lekel li sa enn, en? E sirtou si, menm ki i pa bat Denzel, selman si i fini close, close, wi, wi, i montre pour dir sa konpetisyon i annan potansyel, wi. Akoz nou konn bann konpetisyon ki Denzel pe partisip ladan, son nivo ki i pe compete lo la, pour bann lezot atlet vot zepol pre avek li, savedir i en keksoz pour veye konmsi. E i paret in ariv en problenm la. Bann atlet in leve la, zot repran zot pozisyon ankor. E Denzel, son papa se Joseph Adam, lantrener atletik, ki li osi pandan son letan pa ti donn kredi personn. E lakours in konmanse. Ebyen wi, se Denzel. Parey ti pe ekspekte. Parey ti pe ekspekte, Jefferson. E son lot koleg SBSA, Stéphane Dixie osi, in ganny en plas lo podyonm. E sa ki evidan, se ki Shahim Mondon dan koulwar nimero 3, NIHSS, i paret mwan, i kapab in ganny swa dezyenm pozisyon, oubyen trwazyenm pozisyon, depan final. Lo replay ki mannyer i ete? Lo replay se nimero 5 par SIT sa. Koulwar nimero 3. Non, Mondon, wi. Non. Nimero 6, koulwar nimero 6, Dixie, savedir son en one-two finish ankor, Vitana, savedir. Pour SBSA la. Definitivman, wi. Apre sa, atlet NIHSS in pran trwazyenm pozisyon. Pozisyon, wi, Shahid Mondon. E wi, graden i plen. Ernesta, ki Health Coordinator kot Sosyete Lakrwa Roz. Karine, dir mwan en pti pe preparasyon ki mannyer pe ale pour sa 2 an ki sa sport pa'n arive. OK, premyerman, madanm, mon dir bonzour tou dimoun ki pe ekoute. Nou bann preparasyon zeneral ki nou'n fer, premyerman, nou'n bezwen refer en training pour nou bann volonter ki pe standby, sirtou bann ki fer first aid. Nou'n bezwen provide zot avek en refresher ki nou'n fer li a de faz. E apre bann lezot preparasyon lo kote lozistik ki nou'n fer li well in advance. En mwan davans nou'n konmans met nou plan ater, kot nou bezwen fer provizyon pour nou volonter such as delo, zot welfare, akoz nou konnen pour dir tou dimoun i bezwen an bonn sante avan ki nou vin la. E apre osi an respektan gid Minister Lasante, tou nou bann lezot keksoz i an mizanplas. Like, nou provide nou team avek tou, par egzanp, sanitizer, wipes, mask, e nou brief zot tou byen bomaten. An term zot lekspektasyon? OK, pour nou lekspektasyon, si ou dir mon mazinen pour dir de lannen konsekitiv ki sport pa'n ganny fer, mon ekspekte nou pou annan enn de casualty. Me selman mon pa ti a swete ki annan anything pli grav ki sa ki arive. Avek mwan la, i annan Sa bann garson swivan raporte pour levennman shot put garson anba 18 an. Donk, vwala, reprezantan Red Cross ti pe koz en pti pe lo zot lenplikasyon dan sa sanpyona depi bomaten. Ki mannyer keksoz in ale pour zot. E konpetisyon long jump, long jump, konpetisyon i ankor pe deroule. Daryl Esperance, Praslin Segonder, e Rim Matombe, La Digue. Ki mannyer mon pe get lorganizasyon zeneral, Vitana, apard sa pti retar bomaten, konmsi keksoz i flow, ou a krwar sanpyona ti, sa dernyen 2 an ti pe ganny organize. Egzakteman, Jefferson. E parey nou ti pe dir en pe pli boner osi, se ki Msye Adrien avek son lekip, zot konn byen ki zot devret fer, war. Egzakteman. Zot in, parey nou dir, zot in kong ladan. Zot in mir. Wi, wi. Team managers, team managers, silvouple, prepar zot team 5 par 80 met rile bann fiy anba 10 an. Fiy anba 10 an, 5 par 80 met rile, team managers. Tre byento nou pou ganny sa, ganny reaksyon Denzel ladan. Nou annan lekol Perseverance Primaire, nou annan La Digue, nou annan Anse Royale Primaire, nou annan Anse Etoile Primaire, nou annan Grand Anse Praslin Primaire, nou annan Anse Boileau Primaire, nou annan Pointe Larue Primaire, e konman rezerv, nou annan Beau Vallon Primaire. Egalman, nou dir bann team managers prepar zot bann lekip 5 par 80 met rile garson anba 10 an. E ladan dan sa konpetisyon, nou pou annan sa bann partisipasyon lekol swivan: Bel Eau Primaire, Pointe Larue Primaire, Grand Anse Praslin Primaire, Glacis Primaire, Anse Royale Primaire. Dan nenport ki moman nou pou ganny reaksyon Denzel ladan, ki'n ranport sa lakours 100 met pour bann lekol pos-segonder. Denzel ladan, nou a rapel, ti partisip dan konpetisyon Sanpyona Lafrik, 22yenm edisyon ki ti fer Moris resaman, pli boner sa mwan. So, nou pou ganny son reaksyon ankor dan en pti moman. Nou pou annan interview apre avek Denzel Adam. Denzel Adam in pare, par egzanp, pour koz avek nou. Yes, nou annan Denzel avek nou, fek partisip dan konpetisyon Lafrik. Ki mannyer ou kapab konpar li avek sa konpetisyon ozordi? Tou konpetisyon, konpetisyon. Bon, i parey, serye parey, mon abitye pran tou konpetisyon, yeah. Nou'n war li en pe pli fasil pour ou konpare avek lezot bann atlet. Ki mannyer ou'n war ou training ale pour sa ou? Well, training entans parey, akoz mon ti pe prepare pour konpetisyon Lafrik pandan nou vin ansanm. E ka pour konpetisyon ki la. Nou war ou deza ou pe train avek national team pour lo nivo nasyonal. Eski nou pe ekspekte i kontinyen oubyen i aret ozordi? Non, ankor vreman zenn. Dernyen lannen taye lekol, vreman nasyonal, mon kontinyen. Yeah. Ki nou ekspekte avek ou ozordi? Plis ki sa? Ozordi, mon target i vin lo lakoup SBFC. Yeah. Ki bann lakours ki reste ou la? Zisteman, 100 met ek relay, 200 met ek relay. Yeah. Nou pe ekspekte en rezilta parey? Yeah, yeah. Ya, mon ekspekte meday lor, baby. Mon vin la pour meday lor, nou. Ya. Okenn rekord ou pe ekspekte kase ozordi? Mon vin pour rekord ozordi, man, parey, ou konnen, 200 met. Divan en pe for. E mon pankor fini lazournen, get apre, dan 200. Pe gete demen i ale. Mersi bokou, bonn sans. Byen, vwala, sa ti Denzel Adam, Denzel Adam ki ti pe koz en pti pe de son performans e tou sa, e Denzel in fer resorti pour dir i annan ankor levennman ki i pe al partisip ladan. Jefferson, mon pa rapel si ou mazinen, ti annan en lannen, mon pa konnen si 2019, 18, oubyen 2017, me selman Denzel ti partisip dan kat levennman e ti ranport kat meday lor dan tou le kat levennman ki ti partisip ladan. Mon rapel ti annan sa, selman. Wi. Pa mazinen ki lannen. Pa mazinen ki lannen egzakteman, wi. Wi. Selman, in fini dir la, li pe al sey fer fason i ganny tou sa bann lakours ki reste li osi li. Akoz mon krwar i anvi sorti avek en lakoup pour SBS. Akoz in fer resorti pour dir sa i son dernyen lannen osi dan pos segonder. Ebyen, wi, in konfirmen ti Belonie, wi, wi. Sa ti 2018, wi. 2018 ti lekol Belonie, wi. E nou vwar bann pti dimoun la pe al met zot pare pour relay. Relay 4 par 60 met. E antretan ki zot fini enstal zot lo laplenn, nou vwar rezilta high jump, konpetisyon high jump pour bann garson anba 18 an ki'n terminen. La i annan Liam Barbe sorti Anse Royale Segonder ki'n fini premye avek 1 met 90. Vince Julien sorti Beau Vallon Segonder dezyenm avek 1 met 85. Apre Wayne Florine, English River, in fini trwazyenm avek 1 met 65. E apre, lo kote high jump pour bann fiy anba 18 an, Emish Victorin, Beau Vallon Segonder, in fini premye avek 1 met 45. Chloé Joubert sorti Plaisance Segonder dezyenm, 1 met 35. E Whitney Atoulo sorti La Digue avek 1 met 30. Dezyenm pozisyon, se Alia Clément, sorti lekol Anse Etoile. Donk, i paret ki bann levennman lo laplenn pe preski dir fini, si ou le. Se la konpetisyon lo laplenn la ki ankor pe deroule. I high jump. High jump pour bann garson anba, fiy ek garson anba 16 an. E apre, i osi annan shot put. Shot put pour bann garson ek fiy anba 16 an. E bann lekol ki pe al partisip dan sa 4 par 60 met relay pour bann fiy anba 8 an, i Perseverance, nimero 49, 24, nimero pour lekol Glacis Primaire, nimero 16 pour La Rosière Primaire, i annan Anse Royale Primaire, nimero 7, La Digue 42, 36 Pointe Larue Primaire, nimero 21 Mont Fleuri Primaire, 43 La Retraite Primaire ek 40 Grand Anse Mahé Primaire ki zot, zot rezerve pour sa levennman. Rekord pour bate ti mete par Beau Vallon Primaire, 40.7 segonn, lakours in konmanse. Nou war lekol Mont Fleuri parmi bann lekol ki pe anmenn en pti pe lakours. Avek nimero 24 Glacis, zot ankor antet. Zot esanz byen zot relay, sa de lekol, me nou war Perseverance osi ki monte, e la pour zot al fer dernyen 60 met pour fini, nou a gete lekel ki fer bon demaraz. Se lekol Glacis Primaire. Glacis Primaire antet avek en zoli lekar. Bon lekar, Jefferson, en? Li ki ranporte. Dezyenm i ant nimero 7 ek nimero 16. si mon pa tronpe, Vitana, sa i vin en bon pti lakonplisman pour lekol Glacis, akoz mon krwar zot prezan ki zot ganny meday lor, non? Wi, wi, mon pankor vreman ti kontan nonm zot, depi ler nou pe li, mon pa rapel mon'n nonm zot. E zot, parey nou dir, zot solo ki zot in fer la pour ganny sa meday lor, ti konpri Grace Brigilia, Tressica Kado, Amilia Ladouce, Nikita Maurice, Kiara Robert, zot bann partisipan. Bann zofisye kot laliny finisyon ki asire ki bann letan, bann timing i bon, letan bann atlet i cross finishing line. Zot osi zot annan en masiv louvraz pour fer, en gran rol dan sa sanpyona. E antretan ki bann atlet i met zot pare pour sa enn 4 par 100 met, 4 par 60 met relay pour bann garson anba 8 an. Nou pou pas lo en reportaz pour vwar en pti pe preparasyon SBC li menm pour sa sanpyona ozordi. Sa bann reportaz, nou ti annan lespas apepre en 10 a 15 minit pour zot ariv lo field, filme, edit, dan lespas 10 minit, fini met ansanm. Lekip SBC in mobilize an gran kantite ozordi, in divize an diferan tim pour ki nou kapab anmenn sa levennman an direk kot ou. Lo televizyon, sa pe pas lo SBC 2, e nou'n pas anler kot Jefferson e Vitana ki pe anmenn sa an direk kot ou. E sirtou letan ou vwar ou deryer, me toudmenm parey nou pe dir, pe enport pozisyon ki ou sorti, i fer sa diferans akoz en pwen, menm si ou sorti dernyen, ou ganny en pwen, an fin de kont, letan ou azout sa en pwen avek tou sa bann larestan pwen, i fer sa diferans pour lekol. Donk i enportan ki bann atlet i kapab termin zot bann lakours. Lo radyo Sesel, sa nou'n war Carol avek Jimmy ki la bomaten, ki pe anmenn sa an direk kot ou. En pti soley in sorti, konpetisyon in konmanse, e la nou dezyenm konpetisyon i ankor mini hurdles pour bann garson. Nou osi annan lekip Obivan, Msye Souris ki ansarz. Msye Souris, li donn nou en pti antretyen lo ki mannyer son travay in konmanse pour sa levennman ozordi. Anfet, nou preparasyon in konmans apepre 3 a 4 zour pase. Lo kote lekipman li menm li pour nou fer nou bann lenstalasyon. Annefe, la nou annan nou de lenstalasyon prensipal. Nou annan nou Obivan ki zis par deryer kot nou la. Apre nou annan en unit TriCaster ki li i pou pran sa bann bout kot interview pou ganny fer. Apre nou pou annan bann lezot lo finisyon, ki sa bout TriCaster pou take up sa bout. Anfet, preparasyon in al pour sa 3 zour, pour apre sa 2 an ki nou pa'n fer sa, me selman leksperyans i ankor still la, me i mank nou enn de pti lekipman ki ofiramezir, mon krwar, avek leksperyans, avek sa ki nou pe gannyen la, nou a kapab konpanse lezot travay ki pe vini. Nou osi annan lekip isi anndan la, ki pe edit tou bann levennman ki pe pase, bann pti bout nouvel ki nou pe anmase, tousala zot pe travay lo la pour anmenn sa direk kot zot dan lakour. Nou annan en lekip osi la deor anba latant ki pe fer interview avek bann dimoun, bann organizater, bann atlet, bann rekord ki pe ganny kase, tousala pou pas la anba sa latant. Vwala, lakours 4 par 60 met pour bann garson anba 8 an fek terminen la. E se lekol Perseverance Primaire, konpri Hakim Constance, Liam Baudin, Ismaël, Ibrahim Michel, ki'n vin premye. E Ste Anne Primaire, i konpri Hakim Bassé, Kenny Cavin, Christian Baptiste, Bill Larue, Espérance ek Jail Magritte. E prosen levennman ki pou annan apre pour 5 par 80 met relay pour bann fiy anba 10 an. E la parey kot nou vwar bann lezot levennman lo laplenn ki ankor pe ganny finalize. Sot an oter. E la nou war en atlet lekol Anse Royale ki pe met pare pour li sote. E wi, reisi. E pli tar nou ava ganny bann rezilta sorti lo laplenn laba pour konnen ki mannyer zot in pase, sa bann atlet dan sa bann levennman. E antretan, i annan sa lakours pour bann fiy anba 10 an, sa relay 5 par 80 met. Zot pe met pare. Sot an longer osi, i ankor an mouvman. Letan i ansoleye isi Stad Linite, napa regre, mon krwar bann organizater in war ki nou annan bon letan pour ozordi, letan ideal pour fer sa sanpyona, malgre avek tou bann kontrent avek bann, let's say, leta sa teren li menm, ki nou ti pe mazinen i kapab en danze pour bann atlet, me zot in kapab sey mannyer bann atlet. Kanmenm, kekfwa zot ti kapab donn zot meyer, sa i pa meyer akoz bann trou, bann kas kase ki annan dan teren. Me zot in seye, omwen i annan soley, lapli pa'n gat parti parey nou dir. E bann lekol ki pou partisip dan sa relay la, 5 par 80 met, i lekol Anse Aux Pins dan nimero 30, dan koulwar nimero 1, dan koulwar nimero 2 i annan Perseverance dan nimero 49, koulwar nimero 3 i annan lekol La Digue 42, koulwar nimero 4 i annan Anse Royale dan nimero 7, koulwar nimero 5 i annan Anse Etoile Primaire nimero 23, koulwar nimero 6 Grand Anse Praslin Primaire nimero 35. Apre, dan koulwar nimero 7, i annan Anse Boileau Primaire dan nimero 32. Dan koulwar nimero 8, i annan Pointe Larue Primaire dan nimero 36. E letan pou kase dan sa levennman, letan rikord pou efase, si ou le, i 1 minit 02.9 segonn. Letan ki ti ganny etabli par lekol La Digue. E menm son letan rikord elektronik, 1 minit 03.14 segonn, ki ti etabli par La Digue. Savedir en masiv travay la pour bann lekol la pour esey efas sa rikord ki La Digue ti mete. E i osi enportan pour note, kekfwa La Digue i kapab defann son tit, e petet menm kas son rikord li menm tou, i posib, i arive. En pti lakours parey, normalman La Digue i fer vreman byen zot osi. E nou ava regarde pour nou konnen si zot in byen antrennen dan sa bann zafer relay. E li sa lakours 5 par 80 met, i pe pran laplenn antye pour fer li. E dir en levennman ki sa bann fiy anba 10 an pou vreman bezwen taye en pti pe. Annefe, i en levennman eksitan li, bann relay. Menm parey ler bann kategori laz taler pli tar pou monte, pou vin anba 18 an, anba 16. Se tan bann atlet in pran zot pozisyon partou lo laplenn. E zot bezwen fer sir zot servi zot bann teknik ki zot in aprann dan lantrennman, mannyer pour esanz sa relay avek zot koleg. Akoz okenn pti mischief ki arive, rezilta i kapab sanze, i pa vin dan zot faver, perdi zot lavans si zot ti annan lavantaz dan lakours. So, i en travay lekip, en relay, me anmenmtan, sakenn de zot bezwen annan zot konsantrasyon pour zot fer sir sa ki zot pe fer, zot fer li byen menm. E ziska ler, nou pankor ganny okenn rikord dan sa 44yenm edisyon Sanpyona Atletik Enterskoler. Nou swete nou ti a ganny, nou pa ti a sot 7 selman, nou ti a ganny kanmenm en 4, 5. Mon pa konnen si petet loportinite la pour donnen dan bann lakours relay, parski sa bann lakours parey normalman zot al vit. E sak sa bann atlet ki partisipe, zot annan diferan vites. Sa menm sa ki fer sa relay eksitan. Akoz bann diferan atlet i ganny klase dan bann diferan pozisyon. Zot kapab konmans avek sa ki konmans, ek en atlet ki for pour konmans lakours for, pour zot ganny lavans. Oubyen i annan ki prefer fini lakours for, so zot met en atlet ki pou fer half finishing pour zot, i kapab kouver menm si i annan lekar. Diferan teknik pour plas zot bann atlet, e mon panse bann ansenyan ledikasyon fizik pour fer sa bann relay, zot klas sa bann atlet en pti pe baze lo zot abilite, lavites. Definitivman, Jefferson, i annan i prefere pour zot konmans avek enn ki pa tro for, me fini avek enn ki for, oubyen zot konmans avek enn ki for e fini avek enn ki pa tro for, ou konnen? Konmsi ou menm zot balans en pti pe sa ki zot krwar i pou dan zot lavantaz. Egalman, nou apel sa bann garson raporte pour menm levennman long jump dan kategori Open. Ezekiel Mancienne, VJ International. E nou kapab dir, Jefferson, nou'n preski dir ariv, kapab dir sa ver lafen. Mon pou dir ver lafen, me selman letan ou pe gete nou'n ariv do bann relay. Apard relay, i reste ki lakours ki reste ankor la, apard relay, i reste 400 met. 400 met pour fiy ek garson anba 14 an, 400 met pour fiy ek garson anba 16 an. Wi, i reste bann lakours 400 met. Apre 200 met. Mon pe dir pour dir bann lakours ki al en pe pli vit ki reste osi lo progranm ler ou gete. Wi. Apre bann lakours ki anmenn bokou leksitasyon, ki atir bokou dimoun, lentere bann piblik. E pour bann telespektater ki dan lakour, mon krwar zot pa pe dezapwente sa ki zot pe war. Egzakteman. Me selman mon konnen menm zot ti a kontan isi, Stad Linite, me selman parey nou'n eksplik zot, pour rezon sekirite, akoz zis sa kote stad ki ouver, se akoz sa enn ki pa pe ouver, i annan en pti problenm avek, en pti problenm felir, e prezan si ou met pwa lo la, posibilite i kapab vin en danze, vin en katastrof. So nou pa anvi sa ozordi pour sa lazournen Konstitisyon, pour nou sanpyona atletik. So, better safe than sorry, parey nou dir an Kreol. So, plito, si ou ki pankor ariv isi Stad Linite, plito reste dan lakour, get li lo televizyon, ki ou pou sorti dan lakour, pou ariv isi, ou pou dezapwente, kot posibilite ou pa pou kapab antre dan stad, akoz parey nou pe dir, anndan deza fini plen. En levennman 5 fwa 80 met relay ki pran en pe letan avan i konmanse. Wi. Be zis mazinen prezan, nou ti pou fer 4 par 400 met relay. Kantite retar ankor nou ti pou al gannyen. Ler i 1 er edmi e nou'n antre nou apepre konbyen erdtan dan sa sanpyona, nou'n konmans 10 er. Pros 3 erdtan, 3 erdtan 45 minit depi ler sanpyona in konmanse, nou'n kouver mazorite bann levennman. E vwala, konpetisyon long jump, nou vwar atlet lekol La Digue, mon prezimen i bezwen pour bann fiy anba 16 an sa. Amina Pool taler ti taye. Ti fer lakours taler. Mazorite bann atlet, zot partisip dan omwen omwen de levennman, wi, wi. Depan zot abilite. Wi. I annan bann parey ou dir, zot bann jack of all trade menm. Avyon blan i anler, pe dir kote isi la devan grandstand, pe dir ki tou keksoz i oke. E lezot kote, lezot kote nou a regarde si keksoz in pare pour konmans sa lakours. Pour lakours 5 par 80 met pour bann fi anba 10 an. I pou konmanse nenport ki moman. E wi. I demare. Apre premye 100 met la. Wi, wi, premye lesans baton la. Se lekol, ki lekol sa, Vitana, ki antet la? Mon pe esey regarde. Dan koulwar nimero 8, non? Pointe Larue Primaire, non? Ben, mon pe mal dir. Wi, 36, Pointe Larue Primaire, wi. Wi, wi. E pa bliye, i annan dan deryer li la, mon pe mazinen ki lekol sa ki pe vini deryer li. Grand Anse Praslin. Praslin Primaire, wi. E paret ki Grand Anse Praslin pou ale, en? Grand Anse Praslin pou ale, wi. Ti pe dir pli boner, ou a krwar sa bann lakour pti kategori sa in destinen pour reste lo Praslin oubyen La Digue, sa, en? Yes. E la, La Digue. La Digue ki pran. E Praslin, batay ant La Digue ek Praslin, me selman La Digue ki pou fini premye. E en finisyon en pe tight, parski La Digue avek Grand Anse Praslin Primaire ki pe koste, me La Digue pou reisi fini premye. E nimero 7, La Misère. E La Misère i ranport meday bronz, en? Wi, wi. En pe tight pour fini. E ler ou ti krwar La Digue, e ler ou ti krwar La Digue, La Digue pou, Vitana, e ler ou ti krwar La Digue pou perdi. Wi. Ki mannyer Grand Anse Praslin Primaire in koste zot. Isi nou annan lekip fi Glacis. Wi, La Digue premye. 4 par 60 met. Nou war zot in tay vreman vit, en. Ki mannyer zot in fer sa, zot? Ki mannyer zot in fer sa? Byen. Ki mannyer zot in fer sa lakours? Ki mannyer zot in train? Kwa ki'n fer zot ganny sa lakours ozordi? Apre nou train. Apre nou fer byen. Kantite letan in pran pour zot fer sa? Kantite letan zot in train? En ta letan, bokou letan. Depi kan? Ki bann travay bann ser in fer ek zot, bann mis kot lekol, ki zot ozordi zot in kapab ganny sa meday lor? Practice lo taye, apre letan nou fer PNF, nou fer. Kantite taye zot in taye sa lannen? Lannen prosenn zot vin ankor oubyen zot pa pou vini? Zot in sorti premye la? Wi, wi. Nou pou travay vit. Wi. Wi. E vwala, sa ti lekol Glacis, lekol Glacis, fi relay 4 par 60 met, ki'n ranport lakours anba 8 an. Se zot la ki ti pe koz avek Julio. E lot lakours lo progranm i 5 par 80 met relay pour bann garson anba 10 an. La nou vwar i annan lekol Bel-Eau, Pointe Larue, Grand Anse Praslin, Glacis, Anse Royale, La Digue, Anse aux Pins, Mont Fleuri e Plaisance li i rezerv. Avek mark Kia. E mon krwar son lakle in perdi, e sa lakle in ariv kot nou, kot anonser. Sa enn ki konnen pour dir son lakle loto Kia in perdi, silvouple, pas kot anonser, nou ava ranmase. Mersi. E wi, lakours relay 4 par 80 met pour bann garson anba 10 an. I annan en false start ki'n arive la. Me se lekol La Digue Primaire ki pe tenir rikord sa enn levennman, 59.3 segonn. E bann lekol ki pe partisip dan sa levennman la, i Bel Eau Primer nimero 15, apre i annan Pointe Larue Primer nimero 36, Grand Anse Praslin Primer nimero 35, Glacis Primer nimero 24, Anse Royale Primer nimero 7, La Digue Primer nimero 42, Anse Aux Pins nimero 30, Mont Fleuri nimero 21, e Plaisance zot, zot rezerv pour sa enn lakours. Nou war atlet La Digue an zonn, nimero 42. Lakours posib pour konmanse nenport ki moman. Apre ler nou pou sorti dan sa levennman, nou pou konmans bouz dan bann 400 met. En lakours enteresan sa, en? E la ankor en lot. Ankor en lot false start. I paret ki sa lalwa false start nepli aplike, en? Akoz depi bomaten nou pe ganny de trwa false start. Apre kekfwa akoz i pe ariv avek bann pti marmay. So, pa tro kapab penaliz zot parski zot eksite. Zot eksite, wi, zot pti. Petet si ti pe ariv avek bann atlet segonder kekfwa, bann organizater ti a pran stance pour retir en dimoun apre de false starts, me pour le moman pa neseserman pe ganny aplike en pinisyon konmsi pour tir zot. La zot in repran zot pozisyon, sa bann pti akter. Zot ganny menm sans ankor pour zot rekonmans lakours. Me selman fodre zot et atantif la, parski fer de fwa, pa kapab ariv trwa fwa. La wi. La wi, keksoz i konmanse. E se toultan bann lekol ki dan 8yenm koulwar, 7yenm koulwar ki fer sa bon demaraz. Parey nou war la, lekol Anse Royale, annan La Digue osi tou. Lakours pe al dan son dernyen 200 met. Nou a regarde lekel ki pou fer en finisyon parfe pour ranport sa levennman. Me pour le moman La Digue pe lead, pou al esanz dernyen relay la avek son konpatriyot. Wi, La Digue i fer bon demaraz, pe al lo laliny finisyon, swivi par Anse aux Pins. Apre mon krwar mon war Glacis pe vini dan ver. Glacis pe vini dan ver, wi. Dan koulwar nimero 4. Anse aux Pins i perdi. Wi, me se La Digue ki pou fini ranport sa lakours. Non, Anse aux Pins dezyenm, wi. Anse aux Pins dezyenm, Glacis trwazyenm. Glacis trwazyenm, wi. Zoli performans sa. La Digue, mon dir fodre vey zot dan sa bann zafer relay. Mon pa konnen si zot train relay dan disab, La Digue. E selman i ranport sa lakours avek en gran lekar, Vitana. Wi, wi. Zis sel bann pozisyon ki en pe tight la, dezyenm, trwazyenm. En lanons pour bann team managers oubyen bann reprezantan lekol, silvouple zot ganny demande pour raport lot kote stand pour kolekte bann yogurt. Lekel ki'n fini premye? Wi, Anse aux Pins, Anse aux Pins ki'n pran dezyenm. Dezyenm pozisyon, wi. Lipye pas premye. Prezantasyon meday, nou pas lo lot prezantasyon meday. Spektater, parey nou ti dir pli boner, nou konnen zot kontan vin finisyon lakours. Me pour le moman, pli bon zot reste dan konfor zot televizyon avek zot radyo, Radio Sesel osi. Transmisyon i an direk, parski stad, zis en kote ki'n ouver e i plen depi bomaten. E antretan prezantasyon meday osi pe kontinyen pour bann lekol. Sanpyona ki, en 44yenm sanpyona ki mon krwar in al ase byen, Vitana, en? Definitivman, Jefferson, akoz letan nou pe gete, parey mon pe dir, keksoz pe flow, en? Antretan nou vwar prezantasyon meday ki kontinyen. Antretan ki bann zofisye i met pare pour prosen levennman. E sa i lakours 400 met.